Ивгъуыд бонты Дзӕуджыхъӕуы уыд спортивон акци Мах тыхджын бӕстӕйы фарс стӕм. Йӕ саразыныл бакуыста нациты ахастдзинӕдты фӕдыл федералон агентад. Ӕхсызгон уый у, ӕмӕ акци бирӕты зӕрдӕмӕ кӕй фӕцыд. Дӕсгӕйттӕй цыдысты горӕты фӕстӕ иумӕ ӕмӕ сӕхи спорты фӕлвӕрдтой. Уӕлдай ӕхсызгон та сын уыд, семӕ иумӕ зындгонд спортсментӕ кӕй уыдысты, уый. Нӕ уацхӕсджытӕ уымӕн ӕвдисӕн. Райсомы зарядкӕ дын олимпаг чемпион амона, ахӕм амонд бирӕтӕм нӕ бахуды. Дзӕуджыхъӕуы фӕстӕ иумӕ ӕрбацыд 600 адӕймагӕй фылдӕр, сӕ фылдӕр уӕлдӕр ӕмӕ профессионалон ахуыргӕнӕндӕтты студенттӕ. Хъуыстгонд спортсментӕ Таймазты Артуры, Артем Левины, Бӕройты Хасаны ӕмӕ Хуыгаты Аланы амынддзинӕдтӕ сӕ алчидӕр разӕнгардӕй ӕххӕст кодта. Ацы хатт домӕнтӕм гӕсгӕ алчидӕр турникыл йӕхиуыл хъуамӕ 18 хатты схӕцыдаид. Значение этого мероприятия, что спорт – это основа. Ацы мадзалӕн стыр ахадындзинад ис. Фыццаджыдӕр спорт ӕнӕниздзинад у. Абон Ирыстоны фӕсивӕд ӕрбангом кодтам, фӕлӕ мӕ фӕндид ахӕм фембӕлдтытӕ арӕхдӕр куы уаиккой, уый. Уӕд кӕстӕртӕ кӕниккой ӕнгомдӕр, тыхджындӕр, фидардӕр ӕмӕ ӕнӕниздӕр, стӕй сӕхӕдӕг дӕр спорт кӕндзысты парахатдӕр. Акцийы нысан канд спорты рӕзтыл кусын нӕу. Фӕсивӕд хъуамӕ уой разӕнгард, хъӕппӕрисджын ӕмӕ фидӕныл хъуыды кӕной. Тагъд нӕ бӕстӕйы цӕрджытӕ ӕвзардзысты Уӕрӕсейы президенты. Акци уымӕн сарӕзтам, цӕмӕй фӕсивӕд ӕвзӕрстытӕм разӕнгарддӕрӕй куыд цӕуой ӕмӕ сӕ граждайнаг бартӕм куыдфӕндыйы цӕстӕй ма кӕсой, уый тыххӕй. Уыдон дӕр ӕй ӕмбарынц, ӕмӕ нын ӕхсызгон у, нӕ бӕстӕ хӕстӕгдӕр ӕхсӕз азы цы фӕндагыл цӕудзысты, ууыл кӕй хъуыды кӕнынц, уый. Спортсментимӕ зарядкӕтӕ уыдысты Кавказы иннӕ республикӕты дӕр. Интернеты та парахат кӕны, политиктӕ кӕм архайынц, ахӕм спортивон флешмобтӕ. Се хсӕн Татарстаны президент Рустам Маниханов, Цӕцӕны республикӕйы сӕргълӕууӕг Рамзан Кадыров, Тулӕйы областы губернатор Алексей Дюмин ӕмӕ ӕндӕртӕ. Я, Игорь Баринов, поддерживаю межнациональную спортивную эстафету «Выбор чемпионов 18.03.18». И сейчас я буду подтягиваться 18 раз. В здоровом теле здоровый дух! Акцийы кӕронбӕттӕны йӕ архайджытӕ скодтой флешмоб «Живой флаг». Алыхуызон гӕххӕттыты сыфтӕ сӕ сӕрмӕ сисгӕ студенттӕ сарӕзтой Уӕрӕсейы тырыса. Сыхъуаты Жанна, Мысыккаты Сӕрмӕт, Александр Левченко, Ирыстоны хабӕрттӕ.